Nes oedd e'n dysgu cheerdans. Dwi am lot o gwenu, mwynhau, ond efo breichau syth. Le ni'n dechrau? Ie. Yeah. Ti'n dechrau, dwi'n mynd un, lawr, fyny, dau, rown, tri, pedwar. Ti'n gret. Mae breichau syth dy fi, na gyd fi'n gwybod, a fi'n gwenu. Ar ôl hynna, dwi'n mynd jump i fyny, un, dau. Dau. Tri, pedwar. Pimp, chwech. Un. Chwch ochr. Ti'n as y teals. Unrhyw adeg nawr. Un. Fyny. Dau. Chwerall. Tri. A ni gorffan. Pimp. Chwech. Bach o si. Saith. Wyth. Be ni'n siglo? Mae'r acad. Pom-pom. Pom-poms! Pom-poms! Oedd neb wedi gweud bod pom-poms yn mynd i fod yma heddi. Y rwtin ola di salsa. A i hwn, dych chi angen defnyddio chips, mwynhau. A yn y diwedd y dawns, da ni'n ei lot o shimmy. So dych chi angen gwenu. Cofiwch gwenu. OK. Cofiwch gwenu trwy y shimmy. Lle wna fod yn gynghanedd fi'n siŵr. OK, lle ni'n dechrau? Come on e. So da chi'n dechrau yn gwynebu. Front. OK. A da ni'n neud 3 steps. So mae'n cychwyn efo'r dde. Mae'n mynd dde, chwyth, dde. Dde, chwyth, dde. A wedyn un o'n peth wedyn, ond cychwyn efo'r chwyth, dde, chwyth. OK. Ond efo hwn, mae'r breichiau neud fel y salsa movement. Ooh. A dych chi angen defnyddio o'ch hips hefyd. A wedyn, da ni'n mynd fyny, fyny, lawr. Ti jyst yn cadw a chwynnu, o'n i'n jyst meddwl, o, yeah. Lyfli! Two step. Chwythu. Ond dda, ni'n mynd i ychwanegu hwn. Mae'r beth. A ychwanegu hwn. Waw. Mae hwn fel lasagna. Layers. Just hain. Okay. So, da ni'n mynd ar ôl gorffan, da ni'n plygu plenogliniau a braich coes ddim allan a braich chwyth ddim allan. A wedyn, un o'n pethach arall, a da ni'n wyth yn nhw. So, da'n mynd un, dau, tri, pedwar, pum, chwech, saith, wyth. A wan, da ni'n neud y shimmies. Un, dau, tri, pedwar, pimp, chwech, saith, wyth. Oedden, da ni'n alatr efo eto, ond da ni'n mynd round mewn cilch. O, pan o bo'n silly, Gwen. Waw. Wel, i fi wedi blino'n chips. A fi. A ni'n goffod wneud hwnna i gyd eto o flan y beth neu adarbennig. Fi'n gwybod, ond gan i res bach yn gyntaf. Ie, yeah, please.